Oke, boa tarde. Boa tarde ba kolega sira hotu, kolega média, hotu. Ohin, Kámara Komérsiu halo klarifikasaun ba polémika sira ne'ebé mak durante ne'e ita-nia la'o hela iha sosiedade, nasaun nian. Kona-ba asuntu ida ne'ebé ha'u hanoin ita-boot sira hatene. Empreza naran Salimako. Molok to'o ne'ebá atu esplika hanesan ne'e. Kámara Komérsiu ne'e organizasaun ida mahon ba setór ekonómiku nasionál. Agora, setór privadu nasionál nian mahon mak Kámara Komérsiu. I tanba ne'e Kámara Komérsiu nu'udar organizasaun iha devér, iha obrigasaun halo ninia servisu, bainhira iha ninia membru ruma hasoru difikuldades ou problema ruma, nia iha devér obrigatóriu, obrigasaun hodi defende kualkér asuntu ne'ebé mak ninia membru hasoru. Ida tuirmai, atividades ne'ebé durante ne'e organizasaun ne'e halo, iha koordenasaun ho parseiru, liuliu governu, kona-ba oinsá mak Orsamentu Jerál do Estadu benefisia setór privadu nasionál. Agora, meius ida atu setór privadu hetan benefísiu husi Orsamentu Jerál do Estadu, liuhusi dalan legál. Dalan legál, mak durante ne'e Kámara Komérsiu halo advokasia ba asuntu ohin ha'u temi ne'e, ami ezije, liuliu, ami foka ba iha rejime jurídiku aprovizionamentu. Durante ne'e, buat balu ke iha ne'ebá lei ne'e rasik fahe hela dalan ba setór privadu nasionál. Tanba ne'e durante ne'e ami halo liuliu tender, montante tenderizasaun ba projetu fíziku, momentu ne'e ami dehan ona katak ninia montante ne'e sei bele hasai ona bazeia ba dekretu pré-kualifikasaun. Kona-ba kuaze projetu fornesimentu, supply ne'e, ami ezije para husi 250 mil valeta ke lei eziste iha tender internasionál ne'e, ami ezije para muda bele to'o 20 milhões. Ne'e mak durante ne'e Kámara Komérsiu ne'e halo. Objetivu, orsamentu ne'e, Orsamentu Jerál do Estadu ne'e bele benefisia setór privadu nasionál. Agora, depois de ne'e, iha buat balu ke hahú la'o, governu parese ita komesa hahú rona malu, entaun, tinan kotuk, membru Kámara Komérsiu nian hetan adjudikasaun ida hodi fornese ai-moruk ho montante 5 milhões, kuaze 6 milhões. Kuaze 6 milhões. Kontratu asina iha dia 18 de outubro. Depois de asina kontratu, ha'u hanoin ita-boot sira hatene katak lei ne'e, kuandu projetu nia iha, nia valór, nia montante ne'e 5 milhões valeta, nia tenke hetan vistu husi Tribunál das Contas. Tanba ne'e mak, depois de kontratu ne'e asina, Ministériu rasik lori kontratu ne'e ba iha Tribunál das Contas. Prosesu, Tribunál das Contas hala'o nia servisu durante fulan ida, fulan ida resin. Se tanba ne'e bazeia ba lei, ne'e sira-nia kompeténsia, sira estuda kontratu ne'ebé mak governu kria, halo. I fulan ida resin mak sira foin, Tribunál das Contas foin fó notifikasaun ba iha Ministériu katak projetu refere bele ezekuta, empreza bele ezekuta. Ne'e iha dia 26 de novembru 2023. Mak foin tribunál dehan katak projetu refere la ezekuta. Tanba ne'e mak husi dia 26 de novembru mai leten, empreza ezekuta ninia servisu bazeia ba kontratu ne'ebé mak iha. Parte rua asina, klaru, ida kumpre ninia devér. Ita-boot sira hatene katak, sira, ami hakarak informa katak servisu ida-ne'e, buat ida ai-moruk ne'e, ita hameno ba fábrika ne'e, ai-moruk ita husu ne'e, ai-moruk la'ós ne'ebá, iha fábrika ne'e, iha tiha ona, ne'ebé ita hola de'it. Ne'e la iha. Ita fó ita-nia espesifikasaun, tuir ita-nia nesesidade, mak sira foin prodús. Foin prodús. Tanba ne'e mak agora prosesu agora ne'e la'o hela, la'o ona. Bazeia ba kontratu, produsaun la'o ona. I iha tempu besik, espera katak balu ne'ebé mak prontu uluk, nia bele mai daudaun. Balu seidauk, tenke hein duni nia prosesu de produsaun. Ne'ebé sosiedade ne'e ha'u hanoin, buat balu, iha novidade balu la'o iha nia leet, sosiedade Timor ne'e dehan katak, nu'udar ami lori organizasaun naran, ladún lamentavel tebes, ba liafuan balu ne'ebé mak hatete dehan katak emprezáriu nasionál la iha kapasidade, la iha esperiénsia. Ami hakarak deklara de'it katak, hanesan ohin ha'u dehan, Orsamentu Jerál do Estadu tenke ba timoroan. Tanba ne'e mak kuandu liafuan dehan katak la iha esperiénsia, ami hakarak dehan de'it hanesan ne'e. Esperiénsia ne'e só halo, foin iha esperiénsia. Agora, buat ida servisu ida be fornesimentu ne'e, buat servisu ida fasil. Bainhira kuandu iha konfiansa ona husi projetu na'in, fornesimentu ne'e, ema fó ema nia espesifikasaun, ita bá hola sasán, bazeia ba espesifikasaun ne'ebé mak projetu na'in fó. Servisu fasil. Agora, maluk sira hatete dehan katak empreza ne'e la iha esperiénsia, la hatene prova sira ne'ebé mak iha sira-nia liman, iha hatudu hodi hasai liafuan ida katak ninia maluk timoroan ida la iha esperiénsia. Ne'e halo ami sente hanesan triste. I sá tan maun sira balu ne'ebé mak uluk iha situasaun ida hakarak halo rai nukuna sira mak ami riki ohin, ohin loron fila fali defende fali ninia maluk timoroan rasik ke hetan oportunidade. Tanba ne'e mak atu klarifika katak empreza, membru Kámara Komérsiu ne'e, nia hala'o nia servisu agora daudaun la servisu la'o hela, sei bazeia ba kontratu ne'ebé mak parte rua asina. Ne'ebé ha'u hanoin, parte husi organizasaun ne'e, atu dehan de'it katak, i moralmente, ami fó hanoin nafatin ba nia membru hotu-hotu, katak bainhira hetan oportunidade ruma, hetan sorte ruma, hetan ne'e, tenke konsidera sira-nia responsabilidade, tenke ezekuta ho di'ak. Tanba ne'e mak agora membru onoráriu empreza Salimar, CCI, hamriik nafatin iha sorin, tau nafatin, tau matan nafatin, hodi nune'e fó hanoin nafatin nia para bele ezekuta projetu ne'e ho di'ak, kumpre kontratu ne'ebé nia asina. Ha'u hanoin ne'e mak hato'o ba ita-boot sira. Obrigadu. Ami husu mós relasiona ho alfándega rasik, hatete katak sira seidauk rejista kompañia Salimagu tama iha Iha sistema seguransa alfándega ne'e rasik. Karik ida-ne'e oinsá? Ha'u atu dehan hanesan ne'e, ami sei akompaña média, sei akompaña média. Até média bá husu dadus to'o alfándega ne'e, hanesan ami hanesan bilang uitoan, hanesan bilang uitoan. Tanba hanesan ne'e, parte rua asina kontratu, parte rua ida-idak kumpre nia devér, nia obrigasaun. Agora, ita-boot sira bá husu dadus iha alfándega ne'e, ha'u la hatene ninia saida mak halo ita-boot sira bá husu dadus sira to'o ne'ebá. Será que ami-nia membru ne'e viola kláuzula ruma iha kontratu laran mak Bazeia ba ne'e ita-boot sira bá husu dadus ne'ebá ka, ou tanba saida? Tanba saida? Produtu ou projetu ne'e kuandu asina, saida de'it mak iha laran ne'e kan klaru tiha. Sasán sira ne'ebé mak fornese ba iha projetu ne'e, bele selu ba iha Timor, mak iha fábrika ida-ne'ebé, ai-moruk. Tanba ai-temu la, ai-moruk loos, ai-temu, ai-temu luki ida. Se ita-nia nasaun ne'e mak iha fábrika ruma, automatikamente nia hola iha ne'e, fornese ba iha projetu ne'e. Agora, ami la hatene tanba saida mak ita-boot sira bá husu to'o alfándega, i alfándega rasik, ita bá deklara katak lae. Be agora realidade ita iha ne'e fábrika lae. Entaun, ita tenke bá hola iha liur, hola iha liur, mak nia prosesu mak ita esplika ne'e. Ita esplika ne'e katak ita husu ba sira prodús. Prosesu ne'e agora la'o hela. Sasán seidauk to'o mai. Sasán ne'e seidauk to'o mai. Sasán mai husi liur tanba ita-nia nasaun ne'e, dalan ne'e iha tolu. Ida aeroportu, ida iha portu, ida iha fronteira. Dalan tolu ne'e, dalan seluk la iha. Ne'ebé kuandu nia sasán ne'e mai ona, automatikamente, dalan tolu ne'e, dalan automatikamente ne'e. Ne'ebé agora, sasán seidauk to'o mai, ita-boot sira bá husu ona dadus sira-ne'e, ami akompaña notísia sira. Kontentór mak haat, la'ós kamioneta haat, kontentór haat. Iha dia 14 de dezembru, Dezembru. Kompañia Salimar tama ai-moruk iha kontentór haat. Husi ai-moruk de'it iha laran. Konsumidór. Konsumidór. Sin. Signifika, ai-moruk ne'e rasik husi kompañia Salimar sosa iha laran, sosa iha laran. Sasán ne'ebé mak iha dia 15, dia 14 de dezembru, hatama fornese ba iha Ministériu Saúde. Ne'e iha rai-laran. Iha rai-laran. Kontentór haat, la'ós kamioneta haat. Kareta ne'e tula ba. Jadi, tipu ai-moruk ne'ebé maka kompañia hetan ne'e korresponde duni ba MSF ne'e ka lae? Hanesan ne'e? Tipu ai-moruk ne'ebé maka kompañia hetan ne'e kumpre no korresponde ba ida ne'ebé maka encomenda husi MSF. Ale, projetu Na'i mak fó espesifikasaun. Projetu Na'i mak hatene ai-moruk saida mak atu kura moras ida-ne'e, moras ida-ne'e, moras ida-ne'e, ne'e produtór sira mak hatene. Ne'ebé sira fó espesifikasaun ne'e mai, tau iha kontratu laran, kompañia obrigatóriu kumpre saida mak hakerek iha kontratu laran. Ami bele hatene ai-moruk sira ne'ebé ohin iha sosa iha laran, karik ita sosa iha ne'e, sosa iha farmásia ne'ebé, klínika ne'ebé, ami bele hatene. Hanesan ne'e? Ai-moruk sira ne'ebé ohin nian ita sosa ona, sosa iha laran. Karik sosa iha klínika ne'ebé. Ha'u hanoin hanesan ne'e, iha buat ida asuntu bisnis, i buat balu i segredu. Segredu. A não ser empreza hatama sasán ba iha projetu Na'i, mak la tuir espesifikasaun, imi kestiona. Ya kan? Tanba bisnis ne'e, buat balu i segredu. Tanba saida mak kompañia deside sosa sasán hirak ne'e iha rai-laran, no sosa sasán tama, sin, bisa deklara katak sasán sira ne'ebé tama iha institutu ne'e, husi nasaun Indonézia, Austrália, Singapura, Malaysia. Ha'u hanoin, alin sira presiza entende buat ne'e di'ak. Presiza entende buat ne'e di'ak. Hanesan ohin ha'u dehan. Parte rua kuandu asina kontratu, parte rua iha obrigatóriu kumpre saida mak asina kontratu, saida mak mensiona kontratu laran. Agora, nia atu mai husi ne'ebé ne'ebé, durante kuandu sasán ne'e mai ne'e tuir nia espesifikasaun, ne'e, ha'u hanoin ne'e la presiza hatene. Importante mak ha'u hanoin Ministériu Saúde nia hatene katak sasán ne'ebé mak tau kontratu laran ne'e, ai-moruk nesesidade, ne'e nesesidade ba povu ida-ne'e nian, ne'e mak sira tau kontratu laran. Empreza iha devér para kumpre kontratu hodi fornese. Agora nia atu mai husi ne'ebé ne'ebé. Klaru, kona-ba ai-moruk, ita tenke, ita fábrika la iha, ita tenke hameno husi nasaun terseira. Sosa iha rai-laran, entaun item saida iha konsumu, item ne'e kan antes iha konsumu beitu, mais ou menus item saida? Ne'ebé. Ya, ita prontu, ohin ami-nia vise-prezidente esplika kle'an, kle'an i detalle. I deklarasaun ne'ebé ami-nia prezidente, vise-prezidente Kámara Komérsiu ohin fó sai ne'e kle'an, detalle i kredivel. Tuir faktus ne'ebé iha. Refere ba alin pergunta, item 77. Ha'u hakarak hatete ba alin, lista ha'u hakarak ne'e, bolu naran produtus konsumáveis. Ida-ne'e hamutuk. Lae, kalma. Kalma, às vezes imi agresivu liu. Ha'u komprende papél média normál, eh. Ida-ne'e ha'u esplika ne'e. Ida-ne'e hamutuk 49 items. Vamos lá. Ke ami bá tama iha Institutu Nasionál Farmásia, asinatura husi ami, i hetan mós asinatura husi ekipa RNI Ministériu. Tanba ida-ne'e dokumentu loloos. La'ós kamiñota haat. Kuidadu. Tanba dala ruma kuandu sempre akontese iha ita-nia sosiedade, informasaun ita rona, ita la halo double cross, la halo double check, deskulpa, double check. Cross check informasaun importante para hatene katak ninia akurasi ne'e loos antes ita ko'alia sai buat ruma ba públiku. Portantu, dokumentus ne'e, asinatura ne'e trai husi ekipa RNI ne'ebé simu sasán, i nome, por ezemplu, ne'e simu sasán, husi mós empreza ne'e asina. Portantu, ida-ne'e 49 items ne'e, karik ita hatama kontentores, kontentores haat. La'ós kamiñota haat. Tanba kada item ne'e, nia kuantidade ne'e la'ós ki'ikoan. Por ezemplu, item ida de'it, nia kuantidade ne'e bele to'o tiha 110 mil, 110.000. Nia kuantidade. Ke tun mai balu 15 mil, balu 20 mil, tanba ne'e mak sai barak ne'e. Portantu, ida-ne'e maka empreza tun de'it tiha ona, nia obrigasaun kontratuál, ida-ne'e bolu naran produtu konsumáveis. La'ós produtu ai-moruk. Oke. Konsumáveis mak saida? Algodaun, ligadura, luvas, buat sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e la'ós ai-moruk ke momentu ne'ebá, empreza halo kontaktus depois de simu tiha notifikasaun, iha tribunál fó vistu ba empreza nia kontratu, empreza halo tiha kontaktus ba fábrika fatin-fatin. Tanba empreza nia kontratu ne'e presiza alin sira hatene, ami la'ós sosa de'it item ida naran ai-moruk, produtu ida naran ai-moruk ne'e lae. Ami sosa mós produtus sira seluk. Ne'e só, ne'e, iha mós produtus ba laboratóriu nian sira seluk. Ne'ebé estipula iha kontratu laran. Ai-moruk ne'e salah satu produtu ne'ebé mak ami tenke sosa hotu, bazeia ba kontratu ne'ebé empreza asina ho parte governu nian. Portantu, ida-ne'e tama tiha, iha ne'ebá, hotu-hotu la'o kapás, furak tebetebes, parese imi bá halo, média bá halo karga iha ne'ebá, dehan katak, oi, bá tula fali mai ho kareta trek, hanesan, tanba ne'e kan la'ós kategoria ai-moruk. Se karik ai-moruk, empreza mós hatene, tenke tau iha ninia fatin loloos. Fatin mak saida? Fatin mak atu tula, karik atu transporte ba armazén governu nian, ita tenke hatama iha kareta, bolu naran kareta cool box. Malirin, zera temperatura malirin, ida-ne'e mak ita lori ba hatama. Empreza iha armazén ne'ebé malirin, temperatura, buat hotu-hotu tuir standar. Ne'ebé ita-nia fasilidade sira ne'ebé ita hatene, kuandu ai-moruk, ita atu lori ba hanesan, ita hatene. Ne'e ida produtu ida ohin alin sira husu ne'e, ne'e ka? Agora, kona-ba ligasaun uitoan ho ai-moruk, mak hanesan ohin vise-prezidente esplika ona ne'e, katak ne'e prosesu, ami halo ona prosesu, ami halo ona fábrika, halo ona produsaun, la'ós iha Indonézia de'it. Iha fatin barak, iha Austrália, iha Bangladesh, iha mós nasaun terseiru. Depende ba empreza ninia kapasidade ba ko'alia ho fábrika sira, halo negosiasaun negósiu nian. Ne'e entre ami ho fábrika ona. Tanba ne'e, iha justisa, ko'alia segredu justisa. Iha business mós aplika buat ida ema dehan segredu de negósiu. Ema dehan também, segredu é alma de negósiu. Ida-ne'e, iha prátika de vida empresariál ne'e, iha buat ida-ne'e. Portantu, ligasaun ho alfándega. Be ami seidauk hatama ai-moruk mai, ami sama ami lista iha alfándega. Loos ka lae? Kuandu ai-moruk mai, prosesu ohin prezidente esplika ona, ninia odamatan ne'e ohin ne'e. Entaun, sé mak responsabiliza odamatan ne'e, ita-nia alfándega. Ita tenke bá, ita tenke hahú prosesu ida bolu dehan custom clearance. Empreza tenke aprezenta ninia dokumentus import nian hanesan bill of lading, packing list, invoice, ba alfándega para sira prosesu para sasán tama bele halo clearance. Clearance ne'e orsida ne'e sei aplika taxa, buat sira-ne'e. Ida-ne'e mak foin alfándega bele rejistu ba. Be agora kuidadu. Ami hatene, até katak informasaun, imi hakarak klareza, esplika, hatene, prontu, la problema, ne'e normál. Maibé, karik iha tempu seluk mós, ita atu publika buat ruma, ita presiza konsege malu, ita para atu nune'e informasaun ne'e langsung ba públiku kredivel. Se lae, persepsaun públiku, interpretasaun públiku nian ne'e dehan katak hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Tapi ida-ne'e mak ita hotu koopera malu husi parte média nian, ida-ne'e husi parte ami, ha'u hanesan empreza, hanesan membru onoráriu i fundadór Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, i ami-nia estrutura, ha'u-nia vise-prezidente sira, sira mós sente hanesan ladún. Ne'e la aseita ho publikasaun balu ne'ebé ke la kredivel, tanba ne'e maka sira iha responsabilidade hanesan organizasaun ne'ebé setór privadu timoroan mós hotu hamahon ba, i sira bolu ha'u mai para atu nune'e hodi bele halo tiha esplikasaun, pronúnsia tiha buat ruma sai ba, para atu bele ita atu tiha sá atu bele públiku bele entende loloos saida maka durante ne'e la'o. Ha'u mós parte nian mak ida-ne'e, karik ita buat seluk bele husu mai, ita kompleta tiha situasaun ne'e, ita bele halo tiha. Ai-moruk ne'e bainhira mak bele tama? Tama, proses preokupasaun ba. Sin, iha fábrika ida ne'ebé ami halo kontratu husi nasaun Indonézia, notifikasaun mós ami aprezenta tiha ona ba Ministériu, ba Institutu Nasionál Farmásia i Produtu Medikamentus, ami hato'o tiha ona karta notifikasaun, karta fim do mês, ita espera katak ita anin lalika boot, tasi lalika boot, para ke to'o ne'e, hodi ita sai husi Portu de Dili, ita depois de trata tiha dokumentus hotu iha alfándega, para alfándega bele rejista ida ohin maluk sira publika iha Independente ne'e, atu nune'e kontentór sira ne'e, ita bele tula sai, hodi bá iha armazén INFM nian, para bele halo deskarregamentu ne'ebá, hodi enxe fila fali armazén ne'ebé agora daudaun menus, ita bolu dehan stock out. Kontentór hira maka tama iha mês? Ida shipment primeiru ne'e, iha kontentór 40 pés ne'e haat. Alin sira akompaña, hatene média hatutan ne'e, hatutan, i sira halo kobertura ida ke ha'u hanesan emprezáriu timoroan ida, ha'u apresia kedas ho média hatutan, nia jornalista ba buka rasik ha'u, hodi konfirma, klarifika informasaun sira ne'ebé fó sai iha média sosiál, ha'u rasik esplika ba nia, nia fó informasaun ida loron hirak liubá, kuantidade ai-moruk hira mak tama, iha mai prosesu primeiru ne'e, iha hatutan ne'e, informasaun kredivel tebetebes, nia fó sai hotu ne'ebá. Karik maluk sira bele asesu ne'ebá, kompletu loos, dadus ne'ebá, fornese kompletu loos. Porventura, kompañia Salimako hatama ai-moruk item rua, hanesan sambutan. Kan ai-moruk item rua ne'e, kompañia kontente sosa entrega, sira sosa entrega. Item rua ne'e tanba, hanesan ne'e, fábrika ne'ebé ami kontaktu ba, sira mós iha ne'e, iha sira supplier iha. Sira supplier ne'ebé mós iha ne'e kleur tiha ona, sira mós durante tempu longu prazu ne'e fornese ai-moruk ba iha ita-nia instituisaun sira-ne'e, ne'ebé fábrika hanesan ne'e. Se ó presiza urjente, portantu, ami hatete ba ami-nia agen ka, buat sira-ne'e, ó bele hanesan ne'e. Portantu, ami sei fornese ami iha 6.500 butir ne'e. Portantu, imi bele akompaña, ami tula ba ho kareta, full box, ai-moruk malirin kapás, lori ba aprezenta, ita-nia ekipa iha Institutu Nasionál Farmásia simu di'ak, arma ai-moruk sira iha armazén kapás, i furak tebes. Tanba tuir informasaun atu katak Salimar la hetan lisensiamentu husi atividade rejistu Ministériu da Saúde. Entaun, ne'e loos ka? Depois, ne'e vise-prezidente asuntu legál, jurídiku nian, entaun ne'e vai ba jurídiku itu. Ya, ha'u-nia perguntas ne'e, ne'e be, se kali, fó hanoin di'ak ka. Kontratu ida ne'e, famozu kontratu ida. Preenxe rekizitus ne'ebé mak iha. Ne'e lei, buat rejime jurídiku aprovizionamentu ne'ebá, klaru. Se nia lisensa ne'e la'ós ba ai-moruk, governu ne'ebé mak simples. Hodi sai nia parseiru, depois, você presiza ter, asu ina nia kontratu ne'e, tanba nia 5 milhões ba leten, ne'e tenke ba hetan vistu husi Tribunál das Contas. Se no kazu, iha ne'ebá mak nia lisensa ne'e irregularidade ruma, tribunál la tau vistu. Orsamentu de 6 milhões, orsamentu retipikativu 6 milhões, agora, kompensasaun na ezekusaun. Ne'e no iha husi iha projetu na'in tanba ami tama tiha ona fundu ida ohin ne'e. Ami hatene atu ba persentajen, tanba husi projetu na'in, sira hatene tanba ami mós submete tiha ona ami-nia fatura depois ba, ba. Hela ba sira prosesu pagamentu, ida primeiru ida tama ohin ne'e. Entaun sira firma ami tama, kuandu tama, ami sempre apoiu depois ba prosesu ne'e la'o. Ita espera katak ho grasa, GMN, grasa Maromak nian. Ho grasa Na'i Maromak nian, prosesu atu bele la'o di'ak, la'o susesu. Oinsá prosesu ai-moruk sira mai sira fatin sosa iha, supplier sira laran ka sira? Iya. Alin, fábrika ne'e kan maioria ai-moruk husi rai-li'ur, loos ka lae? Ketika nasaun ita seidauk iha fábrika. Hakarak lakohi ita tenke sosa iha rai-li'ur. Ita-nia empreza sira ne'ebé halo atividade hanesan ne'e, farmásia, sira mós sosa hotu iha rai-li'ur. Sosa husi fábrika sira ne'ebé. Balu sosa iha Xina, balu sosa iha Índia, Austrália, sosa iha Indonézia. Hotu-hotu ba sosa iha ne'ebá mak lori mai Timor, hodi fornese ba kliente sira, kliente sira governu, instituisaun privada sira. Portantu, hotu-hotu mós ba sosa iha ne'ebá. Hanesan mós ami, kuandu hetan fiar husi governu, hakarak lakohi, ho kuantidade ne'ebé boot, ita tenke ba sosa iha fábrika ne'ebé prodús ne'e. Hodi nune'e, portantu, ne'e kuantidade ne'ebé sosa ne'e, la'ós 1.000, la'ós 2.000, ne'e ribu. Por ezemplu, ita tenke sosa 750.000 tablet. Ne'e tenke ita ba fábrika. Ne'e regras do mundu ne'e, supply chain, sasán sira sai, mundu, sasán sira. Hakarak lakohi, ita sosa iha fábrika, ita hameno, hameno tiha sira haree ita-nia espesifikasaun, ho kuantidade, loos ona, ita halo pagamentu, sira halo produsaun. Produsaun hotu, hatama iha kontentores, hatama iha ró, lori mai Timor. Prosesu hotu la normál. Loos ba ida-ne'e, servisu sira seluk, ba sasán sira seluk, prosesu. Servisu, kestaun ne'e iha média sosiál atu katak, ita-nia sasán, ita-nia presu TTL, ida-ne'e. Nah, resposta ohin fó tiha ona. Ohin fó tiha ona. Ne'e, fó tiha ona. Ohin abe ne'e, nu'udar organizasaun, atu klarifika, ohin buat ida média sosiál, ba média eletróniku, mak ko'alia, sira konferénsia imprensa mak ko'alia, governu ida-ne'e kuandu la iha konfiansa ba empreza ida, ita fó konfiansa ba sé? Maksudnya, nia konvida empreza ida sai nia governu parseiru. Servisu hamutuk hodi fornese sasán ne'e, se nia la iha konfiansa nia fó ba sé? Se nia la preenxe rekizitus legais sira ne'ebé mak iha, governu rasik iha ne'ebá ne'e, ne'e governu. Governu ke ne'e reguladór. Empreza ne'e la iha la preenxe rekizitu sira, nia bolu mai asina kontratu ne'e, ne'e imposivel. Sin. Sin. Problema lain katak diretór INPM mós relata katak semana oin ita atu hatama tan item haat. Ita espera anin labele boot tasi, tasi la loron labele boot, para ró mak lori tama ne'e, ró mak lori mai. La'o di'ak. Ami dala ruma, ami mós iha atividade iha transporte marítima, iha ró ki'ikoan ne'e tula pasajeirus husi Dili Ataúro, Dili Oekusi. Dala ruma ami dehan Oekusi, ami tau hatete pasajeirus sira, oras 7, barku rápidu to'o iha Oekusi. Mas dala ruma ami to'o iha Karimbá, soru, oi, la loron pasar. Entaun oras 6, oras 7 mak foin to'o iha Oekusi. Ne'e natureza. Média ne'e hatutan ne'e, ha'u gosta tebes, tanba nia fó sai ne'ebá, tanba média ne'e fó sai, fó sai ka públiku lee ka lae. Alin sira mós jornalista hodi akompaña, lee mós média sosiál nia publikasaun. Para pergunta ne'e la, imi ne'e to'o mai, depois informa ba média, imi bá halo kobertura, dehan katak sasán ne'e to'o mai, sasán ne'e. Pelumenus fó de'it oportunidade ba empreza Maubere ne'e para bele kumpre nia obrigasaun kontratuál. Ami pensa katak ema labele fó kondisi husi nia. Prontu, iya, iya. Portantu, nia hamutuk, nia kuantidade ne'e tolu 1 milhão e tal, ida. Nia kompostu husi item hira ne'ebé ami, tanba ne'e mak ohin iha kontentór haat, iha kontentór haat, misalnya, durante a rejime last iha públiku vídeo ne'e sai tanba, ai-moruk sira ne'e, parese, mós sai iha média para rede toda mai. Pois, ami tenke kumpre saida mak ami-nia obrigasaun kontratu. Ida-ne'e. Kontratu ne'e ke ba nasaun Indonézia, Indonézia. Ohin ha'u esplika tiha ona, ohin. Bisa esplika tiha ona. Kontratu ne'e, projetu ne'e presiza ai-moruk. Presiza ai-moruk. Atu mai husi ne'ebé, klaru, husi Timor fábrika la iha. Nia tenke mai husi nasaun, Indonézia, nasaun.